Ranbir Hanse ke vua piason pusi dipu press club amei pu borsing rong pharpen ar bokpon. Pump storage project PSP aphan longli pithek the pusi phuluni revenue circle asa hema dungalong ka chesong pon. District Administrative atumpen patur piponsi Unity March mate armu ka chejengpon. Everlasting English Higher Secondary School of Arts and Science Stream Atumpenta Children Day Katalondo. Rada cycling bang pu kleng duningti aning kemepen rong atowar kaselam pipon. Aprang si birta kilara do anuphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terangpi non arju ikha birtang tonpen. Phai kuni ni phai kri pliar ni dipu press club amei pu borsing rong pharpen anerlo por phai kri hinia por dipu press club asa hemalong phirang kiamai ingisi Ranbir Hanse phan lamwoi kipi Karbi Longri mate media tum logacharli abipin thang ke thek abi manpeng pi ingtung te pupen chenglok kelangrop ki putot ki pusira puthak dipu press club amei pu borsing rong pharpen pin rempon. Karbi Longri Ranbir Hanse inutvet chotle lokethek chotkali Karbi Longri ta kethek kiri manpeng long e mati ewot kelong atumta dupiklo bondala puson ka chiputot abang Ranbir Hanse thek reset pusitami Karbi Long aphirang kia tumalong chuphodunde athei Karbi Long aphirang kia tum inglong arlok an humri damsi ratatum kisung ki boy aputhak ratatum aphan birtawan pibonglo Tangti Ranbir Hanse lugathek pusitami hemarlo totlunsi lam hiloi are chotki vua piason kerek rok tokpo arni kangsam ipum pati lokpo vua tike jiru lason thotlo Ranbir Hanse ki pusi dipu press club amei pu borsing rong pharpen arbokpon Milbak arifitor pen kupini ji tonti duko kita hala phan jong desi katto kawe Karbi Longri reporter anke ekhe man me metric fail BA fail lapen thanga diploma be journalism ta la pusong si alang likaning ge sila so puthak nili ki puji alam thike la pohelo je Karbi Long reporter atum kaddo gobe mass communication lahai diploma abede tahai ऐसा के मेट्रिक फेल था सीता अलग नितुम हेदी ला मीडिया फन आ कंट्रीब्यूशन थेकी आथे खु इंगलोंग अटक अनु लहाय दामसी न्यूज कलेक्ट दामजी वानजी लान के चिपादुक जो लापेन Karbi Long रिपोर्टर तुम सोशल मीडिया लोंगनोन प्रिंट मीडिया लोंगनोन अलग लिया तुम आ कंट्रीब्यूशन थेकी अथेरा फन अवेयरनेस लहाय वान टिपिकलो Lasi nilipudami cek Karbi Long reporter atum un anke dasemet ke imisendia phamsi ke kemno tangte alangli diploma do opulo teacherli do opulo tangte alangli Karbi Adat phan kupilo contribution do alangli kitab epak bak togloma alangli isibak newspaper paklang loma isibak newspaper long print media long alangli reporting kori loma thang dawe lasi alang lia contribution ke Karbi society bhange zero a big zero nil lasona muniti Karbi Long la kichi paduk reporter banti putot ki pusi ke nilitum arjude chichak che lapen to dapen pinre miklo non langda mingna Karbi Long along ke Karbi atum journalism manat laki bampiklo Karbi Abirta ke klangching ke 1904 alonglo non an ke 111 years back linglo sa lasong bong kupipia newspaper kupipia magazine ove klang langdam puludang te ku birta penting lok non an uwi kimi to ho pirthe kimi lotisari monjir lai birta la sai klang lo la pen apian ke hills time hills emissary la pen hills express केंद्र अभियान के दैनिक प्रतिवेदन आर्लिंग डेली ठेका सोलांगदो लापसोन हेदी पेपर न्यूज़पेपर तक लांग पिगलो
lahai newspaper along ke claim reporter tum an ke chipadu pixi lahai ke claim lo je ke tek se ke se tum ke ni lan diploma long lo ni tek ni lo puma du ta chong pe la lang ke tek ke na ya bang lo la bang ki na ya bang lo lang le la ana degree gong pen ki lo de ke thanga le abi la sinil pudam ji ye wo pi na lu suni ko ke dakpo ke pati ji ki pumwe di non la rombin harse ke lalu un an ninje piglo sita a contribution bang zero sita lang ok ke lang lu dojoi sita ki pati hu bang suri ati pati ne wo tu mangge la pohelo wo pi tu mangge ni wo pati po bang hedi pirthe muni phan ke than labi asi kokeda kulamati sita hokpen ke thek tum ke hala lang ok son lo lang lu si doji sita suri ati pati lasi ni pudam di asi alang li thanga contribution of lasi ni pudam thi di alang li tumphan international award ke long tumphan lapen nikam thongket cricket ala newspaper long ke claim lai reporter tumphan kelang ren ki putor bang ke ke alang li tumlong ek inchi da pudunde thang contribution wela tumni lasi lason munit phan niltum media hin kan ekdom so dak pen pin rem lo ape mo bhi lahai nije tap tije phan niltum warning pilo alang li phan lasi alang li laso tininje tap ajoine media fraternity phan alang li map johang nei ya johang wek nei alang ya johang he puludang te niltum kaduk kami media bitum therapy alang li phan niltum inside wek di la ba Phuloni Revenue Circle ke parlo Sokangtar Longbui Langpar Panahawar Anglong along Pump Storage PSP ki BG palong chedonu thekhe pusi rong inkoira trok arat kachingrum along APHLC atum cherabdung si Phuloni Revenue Circle asai hemadung along kachisong asai kedengpon Ambani go back Adani go back Adani go back Six and the long live Six and the long live Inglong arat long live Inglong arat long live Inglong arat bahay ng ma Inglong arat bahay ng ma Inglong arat bahay ng ma Six and the long live Six and the long laswa inglong along pensi hakwa hotpen thenglu cho enbom cho jorbom si hemtunisi chepangring ibom lo bonta laswang long company atuma phan ki pidet jipu ki chikroi dun hekthi pusi rongarada tum sodak pen pachini pon ache song beng na ache tong dong ne ke PSP power pump store project pu labangso APDCL company ambani atum labangso ambani atum company nang ke bi ji pu labangso pump store project adim nang ki bi ate neli long le neli hi dialong puri lok chota kali kadok kave rat det pe neli tum chingrum nang ko ke kopya poloma labangso pu thake neli hin ben ke pudami neli hin ben nang ache tong dong ke labangso project dak bi pen terek nang pu pajone sinili tum nang ache tong labanda neli apong awe lo ke the ke dinga tum manda chuning ri setame halabangso ka chuning ri taneli tum phan lama rek nang pu nang tinte la se pini arni le thot setame neli labangso along laswa kachesong ponalong APHLC party pen Bikram Hanse Dipen Rongpi Kursing Timung APHLC Women Wings Aluhiaman pen Pranap Doliatum chetongdon kedam tanga porahutame binhum along labang so pump storage project ki bidam je phan bor idamlo bonda binhum hawar rong trok aradatum thurpak si kham khil laswa project daklang parpanalong si bantu dekle dakka merada tuma phan pachini ni paching ki kaching wai abi pen si nang ki bj phan lasong ki chok chi si wathalang so EPH Bikram Hanse pen ninji po Amtang aporo hutame habin humalong power pump project halabang so project ki BDM phan bor ipon lo boy phit sitame halada ke do radatum rong kri si radatum dame lochin langso ratum dame kroi credit si protest lo che song pon lo
labang so kache song pen halabang so project nang terek nang koklo non puthot lukhijan lang parpan lukhijan pu rong inkoira troxy arat affected do la so arat athai sinon bangke nang kibi phan bor ilo la siladak le thot ame rong inkoira troxy arat rong asar pen chenglok amekar pen chenglok bangke labang so pump storage power pump storage labang so project ke dak bilong le puselang le tum pulo ki pothe bangala henlo project wang we ko ladak rat atum pen consultation ave rat van kapachini ave labang so project wang pen ratum alle kupima ke doji ratum kupima ke sungji advantage and disadvantage labang so lam than the latum phan her hap he pin pen pa phere re pin pen nitum project nang ne pu paning je long atwar thote sita international law long da melang lo itum UN long da melang lo hadak haladak free prior informed consent di FIPC free prior informed consent rat ther thepin hap hepin pen la so project nang li pi ma pipe ma pu paning jelong awar thu nang i pu do sida la bang ke avedel non ke ther ke hap forest long le la ke tang ho long le pata ave nang tum ke tang ho la hai pen ke ther si rat ban project nang bi bor i lo la si non la da rat tame thur pak lo la so project pan ke chedon de Pini ni phai krep liar ni phai kunia chiklo Sardar Vallabhbhai Patel amahangkit hek ningkan pharoi sirap phokep kichok arani India angkang pi alongta aningkan wang ta talon bombang bomsi West Karbi Anglong District Administrative atumpenta labangso arani katalon dun labangso kengpen kedam rengbong home auditorium lapen Hamre New Market an bang suri isi suse students lapen rada sai klem bang atum chetong dun labang swalong West Karbi Anglong Deputy Commissioner Saranga Pani Sarma, ACS Socheng MEC Het Singrong Par, SP Barling Diuri, OC Atumpen Chetongdun. Hamren Pen Rai Kombi, Karbi Longri Abirta. Sport and Youth Welfare Department pen si so sai gedeng pon lo labang itum India sa din kelong hut alang li tame kache song abang pulo Sadal Vallabhbhai Patel alang li la British pen India so jok nai polong sampai alang li thedung kacirap dun dolo la so pose pini India ra tuman dadak kaprek DC SP pen officer tuman dame alang li kai lamo mane alang li claim ka chapadu pot katini ne dia phanse pini dak bang unity of Mars keme ching repeat pen ke chetong la so lama phak je tong palo dak district administration DC SP la pen dak municipal board chairman benang commissioner teman ning tum tong pen da pen student atum ka do ing samjin pen sila bang so sai bang pachun pon lo children's day reset atum le pono apia potom le pen jasmet pet pini ke sumar tomhan kapanong itum children day o sumararani polo la se kado ko betame kapor he mumar teman dame ale tum akai abang putin dame thedung ma texer reset ji ngapan nili arnam hiljume hang pidono lapen bang putin nameli tum karbi araran tame tum doktor engineer nang manpo bos bang se arnam hiljume hang pidono lapen lang litum kapor he yalong sonsuria kesung dosrame arnam terap dun pen alang litum kimang kapijunya panili arnam hiljume hang pidono Pini phai kuni ni phai krep liar ni ki India angkang pi break jam school along ta children di katalon pona sona thaksi singhason hawar arlo everlasting English Higher Secondary School of Arts and Science stream atumpenta children di katalon dun lo than bang atumpen kilun ke kan paklang ponsi la su school students atuma phan aning parongpon non hejong third annual sport pamanpon aputhak nong e ke long dun atuma phanta nong e pajir ponsi children day katalon misen pen pachunpon bolong komaji pen Rajesh Ronghang Karbi Longri Abirta Children's Day bolo okay itum aprangsi India lo Prime Minister Day Pandit Jawaharlal Nehru amhang ke thai garni Children's Day talon ilo apen Children's Day ke talon along nilitum ta isi aku chukidam tang tarik ner cap pen tarik truck pen tarik ner cap anilitum sports pathubo laso sports ab handani tum prize pipon pela
la si pini bangela so children's day pen pachi ton bonchit mane isi usumar phanta aning parong ilo jalo de la si pini bangke ni tum teachers sum ke chengko teachers sum lun kan pon lo jo lun ke kan do drama do lo langme big pilo apen usumar tuma phan speech ta pilo ke aning arong lo pusini tum aning che thelo la pen ke non bangke ni tum prize ta pipon bom Lakhain ko rahini Sarupathar MEC constituency ke parlo angkang paklangsu lakhahini lapen adarso ronghampura rong atowar kachileng akisung pikajok radatum towar kedam kewang akisung chetong nangsi inut rada cyclembang phu klengduning ti aning kemipen alang limithang jongjung akhiada jinghon hipin pen towar kahinu GCB tractor dumper kepaklam lapen longli kithok piasai ki klempon paklangso lakhahini lapen adarso rong hampura rong arada tumki ajak dingplui pen towar ke hinu inghan langbung langplet pen loksi aju phirlo kisugi un e beha bepar ke chuklem ke chudam kewang kacheleng atowarlo bonda isi ningduk meme abang labangso atowar ke thigiding atumta selam pipon abangawi non kisung thektik apora hot inut rada cyclembang phu klengdun ingpi alangli methang jongjung kachongdat atangka pen pini kilometer hini sosi NH 39 pen kachetok pet an ajak kiding nang semar piponapot paklangsu lakhahini lapen adarso rong hampura rong aradatum klengdun ingpiaphan kachuru pajirpon MLA non MDC tumne bang non sitame la warang bunai po kunang cecak po angki election par elo pulote alam tanang hanti pa nang bunai ne jelasi nan puta to wata chengno nilat penilo la to war bang ti salam piasan te la bang so to war simar pini malo simar pone hai men ta pano nang sok lo lengdon ki alang li ge jungjung lang ni jungjung pen ti pini ta la hai at angi ge ka paklam ro penap la ni lipi arong ke thon ji ulasi gari tawar hino osi gari ta ke pon ji kusi penelo ali pa bonai pon ro la kaya klengdun intia jungjung pensi ke anler ro ni elo ke non sapi kiso emergency emerang sang lo la tawang un e tawar hino ong polo bang un e polo la so jok pensi sapi bang ke kiso pen duk to lo la hospital long hospital masih da bang ke acuti unang kop so aning jang ji la answer report kusi klending ti jungjung poisa sikorot si asutual highway pen horong saman tuar la JCB bahara NC la chongda chot poisa ben si la ali pa klam lo non hol pu long hampur la pen ke hol pu rong pierong antala university bonai del so rong ke Pinia Abirta lansi kang ton lo kardom